proximity. Novembri teema on sõbrad. Ma arvan, et selle teemale ei ole paremat algust kui see, mis praegu toimub hakkab, sellepärast, et ma olen hetkel teel Antwerpi, et saada kokku Martaga, keda ma olen jõuma näinud ja... ma olen kolme nii maga, et ma ei oska rääkida, aga jah, mul on väga hea meeliga Marta näha. Marta on Eestist ja Marta on main Kalla osu. Mul on nii ebamugav seda vlogi praegu siin oldis teha. Mul on nii hea meel, et keegi must aru ei saa. Tegelikult ma ei tea, kui hästi see teema välja tuleb mul, sellepärast, et mul on nagu tehkinud siin juba mingit sõbrad ja kõik nagu, ma ei tea, kui hea mõte see on inimestele, keda ma olen tundnud umbes kuu aega. No okei, okay, vastu kohtu. Nii, see oli kiire piletikontroll, mida ma tahtsin anda on see, et ma ei tea, kui hea mõte see on igakord oma sõpradele toppida mingi kaamera näkku, kui me midagi teeme, aga ma loodan, et mõistavad ja ilmselgelt ma ei hakka kedagi mingisse ebamugavasse olukorda panema. Nii et jah, eks me näe, kuidas see väga läheb. Lihtsalt ma mõtlesin, või nagu ma olen tunne, et ma olen näidanud teile hästi palju ümbrust ja keskkonda ja maju ja loodust ja mida iganes, aga nagu tegelikult see, mis teeb sellest kogemusest selle, mis on need inimesed. Ja mul on tunne, et mul on nagu tekinud vaikselt mingid kindlamad sõbrad siin. Ja samas ma arvan, et on huvitav näha ka, kuidas need suhted arenevad, sest me teame 11 kuu aega, nagu me alles õpime kõik 11 tunne ja mida iganes. Aga kõik on nii toredad siin, nii et ma tahaks neid teiega jagada. Yes. Vastin öelda Martat. Okei, okay, miks see nii ilus on? Hei! Juu! Hei! Ryan, Litsu. Hello! Kuna mitä kun sitten Good job! It's beautiful nature. Aga ma lihtsalt tahtsin öelda, et kas ma ei näe mitte välja nagu Lööveni ülikooli tudengi stereotüüp. Te ei oska selle vastata, siis te võib-olla ei ole nii näinud, aga vastus on jah. See on siis Think Twice'i kott. Think Twice on siin väike second hand board. Ma ei osin siin rämele palju asju, vaid ühe joppe, mis on hästi suur. Also, ma kukusin tänaval pikali. Sellepärast, et ma kuulsin muusikat ja oli mingi hihi, haha, nii tore. Ei vaadanud, et oli teetööd ja tänavus oli siis auk ja ma kukusin seda sisse. Midagi ei juhtunud, ma lihtsalt kukusin käpuli. Ja austades see tüdruk, kes mind aitas püsti, oli vist rohkem ehmatunud kui mina, sest nagu tollest hetkest, kui ma sinna kukusin, siis peale seda nagu see, et ma juba nagu käpuli käisin, see ei olnud mingi üllatus. Aga ta vist nägi seda hetki, kui ma nagu sinna maha juhtsin. Igal juhul, jah, ma loodan, et see ei traumeerinud teda, sest ma olen täiesti fine, ma olen elus, põlved ei saltavad, aga nagu ma arvan, et seal on sinikad ja poh. Ja suva. Aga jah, ma lihtsalt tahtsin teiega seda jagada, sellepärast, et see oli päris naljakas seik mu elust. Olsu samal ajal käis mul kõrvalapides 21 Pilots'i Ride, ehk siis väga
temaattiline muusika sellele. Peale seda ma koperdasin. Ja peale seda koperdamist ma panin järgmise laulu peale. Et ikka elusana koju jõuda. Aga siin ma nüüd olen. Wuhuu! Hey! Yeah, it's a bit scary. It is. Vastaan karma, hulluutta, modelli, elämä ja itäinen peruna, maa ja hyvä emäntä. Beautiful cutting, Quiva. Amazing. Jamie Oliver. Who? Yeah. It's actually really weird, but I'm gonna try. This is class. Hello. Hello. Hi. Look at that. So beautiful. Seisan sinu ees ja alkan, vaatan alles ja armarpan. Need on sul ilu. Lihtsalt tahtsin sulle. Look at this, it's so beautiful. Siit hetkel ei ole näha, aga siin on Lööveni kaart. Ja kanalites juukseb vesi. Turn into it, Williams. Täna on meil siin nüüd siis üks väga eriline kass, kes näeb välja nagu kass. Vaadagi kui luidud aardud! Üks tore ajaviide, millega siis Belgia noored tegelevad, on see, et kui nad on peol näiteks ja veits purjus, siis nad leiavad tänavalt rattaid, mis võibolla on lukus, aga ei ole millegi küljes kinni. Ja viskavad need kanalis, nagu te näete, siin ja siin. Look at this public administration archive. If this archive can symbolize what we do not need to do. I'm making a little vlog. Oh, I saw that. The color tab. Senamme ei pyörty. Lentää.
Don't shed no tear. It's a video. Wow, look at this view. Ja mitte, et päikeseloojangu videod oleksid siin kanalil midagi üllatavat või uut, aga miks ma olen selle üle nii õnnelik on see, et põhimõtteliselt nädal aega ei ole olnud päikest, on olnud vihm, udu, pilved ja üleüldine hall meie elus. Ja viimaks ometi on päike tulnud oma tööd tegema taas. And we all love her for that, don't we? Kell on siis 1.42, mina hakkan hetkel koju minema ja pidu ei lõpe veel. Olsu kõik minu sõbrad läksid praegu välja, aga ma lähen fucking konverentsil homme. Olsu, siin on politsei. Yes, pilge elu siis. Tähendab, ma tegin juba ühe video, aga see slow-mos, nii et ma teen juba mulle. Üks mu sõber literaali elab vehakas, tuleb välja. Nagu vaadaks seda, see on reaalselt. VHK teeb juba ta. Ma ei tea, kas see on see. Aga they are living life. Hei! Jäänki ala. Music. Esiteks vaadaks udu, teiseks ma ei tea, kas te kuulate, kuidas linnud laulavad siin. See on nagu mingi Stranger Thingsi troopikamaja. Hei! Noh, just vaadake seda jõulmelaulu. Eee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 
Raekoda. Look at that! Niilus! Aga mitte Niilus kui Tallinna jõuturg. Tervet Dolgri on Laris. That was. So, what's going on? A lot is going on. Especially about mustaches. We're not talking about mustaches. Yeah, anymore. We are. We've been talking for like 2 hours. Nothing. Miguel hates mustaches. I really do. Luca, what's your take? I can't. But I love Brian. I just want, for the record, I love Brian. Even if he has a mustache. Nii, siit ei ole mitte midagi muidugi näha ja aru saada, aga meil on Hermesis. Ma oon libe. Okei. The boys are so cute. Taking their first ice skating step. Our little skating crew. Thank you.
This is amazing. Pargis, aga nagu nüüd näete ja kuulete, siis vihma sajab rämedalt. Eestis on lumi ja ma olen selle üle väga kade. Aga mis teha, eks ole? Ja miks ma seda videot üldse teen, on see, et ma arvan, et me kõik, aga mina kindlasti, me tahame nagu meelde jätta ainult head. Ja eriti inimesed, kes on minuga siin olnud, tead, kui väga ma vihkan vihma. Ja sellest ilma ja nagu ma lihtsalt tabasin ennast mõttelt, et see on ka osa mu reaalsusest siin. See ei ole seotud teemaga sõbrad, see on lihtsalt seotud teemaga elulöövenis ja see, et Belgias saab räme palju vihma. Ja ma tegelikult teadsin seda, kui ma siia tulin. Aga samas, okei, vihma saab ja rõve ilm on ja mida iganes, mul on terve päevalt paha tuju. Aga tegelikult see on nagu üli ilus, nagu väga romantiline vaade on mul igal juhul. Ehk siis, jah, väga siukesed kahetised tunded selle tänase ilma ja olukorraga seoses. Näeme detsembris!